Ani mung khe Barsa Debbarma. Nini hobbies rok khe? Ani hobbies rok khe ri tangna tei manwi songna rok. Ani hobbies wngkha ang ulo kuai phalnai. Kuai phalnai bolte kuai buphang kaiwi khagwi phalnai na kuai dogan rwnai? Kuai swnamwi phalnai ta. O kuai phalnai ta, chili pan phalnai. Dibor kaham tei sir madam songno tei ani sakchalai rokno. Ani para hwnkhe Simna, ang taklai diploma first year, Tipra Folk Music College pori tongo. Ani mung hwnkhe Barsa Debbarma. Tomo twi pori? Dance. Nini hobbies rok khe? Ani hobbies rok khe ri tangna tei manwi songna rok. Bang hambai. Bai. Jotono no khulumbai kha, dibor kaham. Ani bumung hwnkhe khe Elisi Debbarma, ani para hwnkhe khe Khowai Kalyanpur, ang hwnkhe khe diploma first year o pori tongo. Tamo twi pori tong? Dance. Okay, nini hobbies rok kisa sakadi tongo de. Ani hobbies hwnkhe khe dance. Okay, hambai. Jotono dibor kaham, sir tei madam tei ani sakchalai ani dara bai jotono no. Ani bumung khe Saklomti Jamatia tei ang first year diploma o porwi tongo. Ani para hwnkhe Jompuijala. Bo stream bo? Vocal. Hwnkhe tangsa se rwchapmung khwnari ta mano? Sorry, ang kisa kongrai tong. Kwrwi kok kwrwi, kok kwrwi. Kok kwrwi kisa khwnari khe na. Rwchapmung kisa khwnatogo, ang. Bisi dui tinta line rwchapkhe nangnai. Nervous ni bagwi kunu gan se phailiya bwkhao. Piya Basanti re, kaisa tai aja, jane. Oh, ya, Pak, khom diba? प्यार की धुन से जिया हो कैसा ताए आजा। Hambai. Belai hambai. Khwnathok khe rwchap khwnarwmani bagwi. Jotono khulumbai kha. Tei dibor kaham. Ani bumung wngkha Shreya Jamatia, ani para hwnkhe Joying Kami, Killa, Udaipur, Gumoti, Tripura. Ang tabuk Tripura Tribal Folk Music College o porwi tongo, degree first year, tei ang vocal no twi porwi tongo oro. Nini hobbies rok? Ani hobbies wngkha ang ulo kuai phalnai. Kuai phalnai bolte kuai buphang kaiwi khagwi phalnai na kuai dogan rwnai? Kuai swnamwi phalnai ta. O kuai phalnai ta, chili pan phalnai. Dong, hambai. নমস্কার, আমার নাম জাগৃতি গোপ। আমি এবার ডিগ্রি ফার্স্ট ইয়ারে অ্যাডমিশন নিচ্ছি। Thank you. আপনার স্ট্রিম? ভোকাল। Okay, next. Puila jotono no hambai tei khulumung yapharo sir songno. Ani mung hwnkha khe Monti Mora Singh, ani kami hwnkha khe Tibandal. Ang oro degree first year o, stream hwnkha khe dance. Nini aim in life? Ani aim in life hwnkha khe ang future o dance teacher wngnani muchungo ta. Oh. Okay. Next. Puila no jotono no hambai ma rwo, tei ani bai song tei dara song rok phainai rokno, tei sir songno. Ani mung khe Joya Debbarma. Ang o jagani no Khumulwngni no. Ani parani mung hwnkhe Mohan Kwpra para. Ang Ani stream hwnkhe dance. Tei nini hobbies rok hwnkhe nwng future o tamo rok wngna muchung abo kisa sai khwna rikha onek belai khe chanai. Jotono no khulumbai khe oro phai manjaknai sir tei ma'am songno tei chini sak chalai rokno. Ani mung Poppy Debbarma, ang poriwi tongo Tripura Tribal Folk Music College o. Diploma ni siming admission wngmani, diploma pai tabuk degree first year o pori tongo dance no twiwi. Aswkno hambai. Nini hobbies rok? Nini hobbies, Poppy? Tong bathakani kok sana swkang sanai nongni hobbies rok, nongni aim in life rokno kisa twinai chwngno khulogwi sakha khe ba chwng teibo kaham khe sinai ta. Puilano tini phai manjak phainai sir, madam tei joto kwrwng kwrwng college ni joto rwng srwngnai rokno hambai yapharo. Norok tini chini oro chwng bai baksa fresher program malai manphaimani bagwi. Tei ani mung hwnkha khe Rahel Debbarma, ani para hwnkha khe Khumulwngo no, para asol hwnkha khe Ramnath Thakur para hwnjago. Tei ang ani aim, ani life o wngna muchungmani hwnkha khe ang khoroksa mane teacher, ama hai mane rwchapmung mwsamung ama haini teacher wngna muchungo. Hambai aswk. Hambai. Jotono no dibor kaham, tei sir ma'am akorokno, tei sir ani sak chalai songno. Ani para wngkha khe no Udaipur. Ang Tripura Tribal Folk Music College o diploma naitwi porimani, tabuk degree first year o kakha. Hinkhe ani hobbies rok hinkhe ang football, cricket rok thwngnani belai no hamjago. Tei kwtal jaga nainani, berainani, tei ani aim in life hinkhe no music teacher wngnani. Sorry, sajakliya, kisa nervous ni bagwi nai. First time la. Ang bo khe Prosenjit Debbarma. Jotono ani khulumung yapharo, sir songno tei ani dol rokno. Ani mung hwnkhe Pirkha Debbarma, ang Khumulwngni no, ani para hwnkhe iko Bidya Chandra parani ang. Ani stream hwnkhe dance, hwnkhe tei ang ani hobbies rok hwnkhe ang kaisa kotor khe sinjakna muchungo, mane dancer hwnwi ta, aswkno hambai. Oro phai manjak phainai ani sai okra chakra, ani sir song tei ani sak chalai songno jotono no dibor kaham tei kha kaham yapharo. Ani bumung hwnkhe Kornorani Tripura, ang South Tebanda Sipaijala district ni. Actually ang graduation complete wngjakno, tabuk hwnkhe degree first year vocal stream o twi pori tongo, hwnkhe ani hobbies rok hwnkhe cooking khainani tei vlog video rok khainani. Tak present ang vlog video khai bo tongo rwng rwngya. Hwnkhe tei ani strength hwnkhe ani bwsai o music college o no pori tongo, boni bumung hwnkhe Elson Debbarma, bo ano belai no support khaima bagwi no ang tini o jaga o. Hwnkhe ani weakness hwnkhe ang borok rokno dakti no believe khai paio, ulo khe ang no kosto manphiro. Ani aim in life hwnkhe ang professional singer wngwi sinijakna muchungo, aswkno hambai. Belai khnathok khe sai khwnama bagwi bukhukno belai hambai. Jotono no khulumkha. Tei dibor kaham. Ani mung khe Jadab Murasing, ang Toibandal kamini. Ang recently no admission wngo oro. Tei ani stream wngkha vocal. Sungdi. Nini stream to vocal. Nwng rwchapmungno karwi tei tamo tamo hamjak? Tei tamo khe sanai to. Jotono hamjago, jebo manwi kaham khe hamjago. Manwi kaham khe hamjago joto. Manwi kaham khe hamjago, mane obo ate hamjakmani, mane manwi kaham bolte bo manwi, tamjaknai manwi da na, rwchapjaknai manwi na, hamjaknai manwi, tam manwi, manwi joto. Mung sadi. Joto bolte, joto to wngwi maya, tobo kaisa kainwini mung sadi. Kaisa kainwi. Kaisa kainwi. Tamo kaisa hingke to guitar kaisa tamano hingke tei kaisa tamano sini. Iko Kisa misa bass guitar tei pai. Guitar no. Chwngno naisigwi saya kare, audience no naisigwi sakhe best wngnai. Khna pai khna de. Do, rwchapmung kangsa hwnkhe, nini khuktwi. Rwchapmung? Rwchapmung kangsa. Bangla, Hindi, Kokborok. Hindi, Kokborok. Hindi. Hindi, Kokborok. Mix khe rwchapdi, ma khe mix khe rwchapdi, Hindi, Kokborok, English. Omtwi somoi khe bokhorogo phaiya kono. Yasi bai bihimai naidi, dasani mari rojong gode tong. Tabo Hindi o thangkha. Hindi khe तुझे पालूं मैं फिर से मेरी चाहत है, यही रब से मेरी आखिरी इबादत है, ले चल मुझे तेरा हो जहाँ। Takhuk masa khna tongbai kha. Hambai. Do, belai hambai. Hwnkhe norokno ang koinai teisa bwskango phainani. Angelina Sinha, stream vocal. आपका hobbies? Singing. Singing. और सिंगिंग के अलावा क्या क्या पसंद है आपको? Painting. क्या? मुझे देख के नहीं, उन लोग को देख के बोलो। Drawing. Painting. Okay, thank you. To, hwnkhe belai belai khe hambai chini freshers rokno.